Wel, ni dal yma nghanol cyffro cystadlu'r Bustach yn y ffair am Alaw Evans o griceth gyda fi'n gwmni o hyd hefyd ac Alaw, ni cael modd i fyw man, di ni? Da ni cael gwledd o wartheg o'n blaenau, dyd y gwir heddiw. Mae o'n braf bod yma yn gwylio, dyd y gwir. Ac yn y dosbarth nawr i'r Bustach allan o Darw Limousin. Ie. Yr un yn pasio tu ôl i ni'n edrych fel un allan o Darw Glas, ond na allan o Darw Lim yw'r Bustach yna. Ac Ifan Phillips sy'n ni'n gweld wedyn fyna a'i Bustach coch. Dosbarth eithriadol o grif yn fan hyn nawr ac mae'n anodd i James, dwi'n meddwl, i weld le mae'r gardiau goch na'n mynd i fynd ar hyn o bryd, jyst achos maen nhw'n symud o gwmpas gymaint ar hyn o bryd, dwi'n cael cyfle i weld nhw'n llonydd, nag yw. Mae'r dosbarthyddiadau Limousin yn cael eu cefnogi'n dda iawn ar hyd y blynyddoedd yn y ffair ia. Dych chi'n medru gweld y niferoedd yna. Mae'n arbennig i gweld nhw, ond fel ddudwch chi hefyd, da ni'n gweld gwahaniaeth a variation mewn lliw a mewn teip hefyd sydd yn dod o flaen yr beirniad heddiw. Mae gyda Bustach Ifan Phillips fyna nawr yr un coch ar ei law ddefe. A wedyn yr un ar ei law chwyth a wedyn yr un di. Hwna, dwi'n meddwl mae'r David Davies, dwi'n meddwl yn dyfe, sydd fyna Daf a Elvis Presley. Ie. Ac ni'n gweld Phil Price yr un ar y chwyth wedyn. Ac yn anghyffredin i weld dau o'r ei cochion hefyd, ond mae yr tarw glas coch yn andros o ffasiynol yn hyn o bled. Yn enwedig yn Iwerddon, maen nhw'n gwirioni fo'r cymysgedd lliwiau yma efo'r coch. Mae'n dod yn boblogaidd iawn. A wedyn ar y pen pella, Angharad Davies sydd yn arwen y Bustach ar rhan y teulu Bryn Glas, Ponterwyd. Allan o Darw Limousin, mae hwn wir ar eich ac yn pwyso 544, mae'n pwyso'n dda yn dwi ac yn eidon da iawn. Yndi. Yn dwt ofnadwy. Ydw e? Cytbwys, yndi. A James Crichton o Cumbria yn pwyso mesur ac yn crafu pen. Mae'n eitha tasg beirniadu fath dosbarthiadau o'i flaen. A pob clod iddo fo fel beirniad o hynna ni. Wedi gwneud i benderfyniad. Phil Price, 3-1-3 yn mynd â hi. A Black a Jack yn cipio'r garden goch. Llongorchiadau i Phil a'r teulu a Alaw am y tro, diolch i tithau hefyd. Croeso, diolch yn fawr iawn, Ifan. Mae yna lyged ar y cylch ym mhob twll y chornel o'r shed wartheg yma. A mae Alaw Evans o griceth gen i'n gwmni o hyd ac Alaw nes i weid yn gynharach a dwi yn mynd i weid eto. I ni'n cael modd i fyw, mae ni'n wir yn mwynhau'r cystadlu i'r Bustach yma. A'r Bustach Lim wrth gwrs yn cael y sylw o hyd. Ie, mae gennym ni ddosbarth arbennig o'n blaenau ar hyn o bryd. Mae yna Bustach Limousin arbennig yn y dosbarth yma. Rhai sydd wedi cael llwyddiant dros yr misoedd yr haf hefyd a ffeiriau gaeaf gwledd, a dyd y gwir. Ac rhif 1-2-2 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Ie, mae'r Bustach yma wedi cael ryn go dda ar y sioia yn ddiweddar. Bustach sydd wedi cael ei ddangos ac yn cael ei ddangos gen y brodyr Edwards. Spiced Rump yw enw fe, ac wedyn mae Cai drws nesa. Y ddau frawd fyna drws nesa i'w gilydd. Cai wedyn yn y canol. Y top dog yw hwn. Top dog. Tybed wedi bod yn gwrando arna i ar Radio Cymru yn sôn am top dogs. Dwi yn gwybod bod Cai yn hoff o drial quiz mawr y prynhawn. Ydy o'n di. A mae wedi ennill teitl top dog i hun. O, waw. So bydd rhaid fi holi fe, a dyna yw'r stori tu ôl i top dog sydd yn ei ddwylo. Siwr Bryce, mae'n siomedig os fysa fo ddim yn bysa. Ond na, maen nhw wedi bod yn top dogs droion wrth gwrs. Maen nhw'n cael ffeiriau arbennig yma. Ac wrth gwrs maen nhw'n troi stoc allan arbennig ac yn cefnogi bob blwyddyn. Ynddi, maen nhw. A pobl fel yna tebyg sydd yn asgwrn cefn i'r ffair yma'n dyfe. Rhaid cofio heb yr gwreiddiau cadarn na o'r bobl sy'n troi'r stoc allan blwyddyn ar ôl blwyddyn a fysa'n ymffair o gwbl. Na, yn union. A mae'n newid y drefn ar ran y trydydd a'r pedwerydd. 1-2-5 yn dod am i fyny y Bustach y teulu stamp a Bustach wedyn Gwanwyn a Meleri Rowlands yn mynd am lawr yn anffodus iddyn nhw. Ond does na'm newid i mynd i fod yn y top. Heiddiannol iawn, mae'r Bustach smart ofnadwy. Spice Rum wedi mynd i Alaw. Spice Rum wedi mynd â hi. Llongorchiadau, felly i'r teulu Edwards sy'n llwyddiant nhw yn y ffair yn parhau. A'r top dog yn ail heddi.
Alaw, diolch o galon. Diolch. Dosbarth 23.3 sydd gyda ni fan hyn i'r Bustach o Darw Lim o hyd. Ydy mae'r lims yma yn i niferoedd eleni eto. A da i'w gweld hynny fyd. A dwi'n cael cwmni Alaw Evans o griciaeth yma i wylio'r cystadlu ac i fwynhau y cystadlu. A dyna chi'r beirniad James Crichton o Cymru. Mae wedi cael chwysau'r prynawn ma Alaw yn do. Yndi. Mae wedi cael profiad a hanner, swn i ddweud. Wedi cael gwledd o wartheg o'i flaen. Ffordd dda i gresawu fo yma i'r ffairi ac gan y gymdeithas. Ac i ddangos y safon sydd gyda ni yma yn wir. Yn un ffairi a ni yng Nghymru. O'n i cael sgwrs fyr efo fo bore yma, nes i ffeindio fo yn ganol yr maes parcio yn edrych yn bach ar goll. Ac oedd o'n dweud bod o wedi bod unwaith yn yr haf ac unwaith yn y gaeaf o blaen, ond oedd o'n edrych ymlaen yn arw am gael fwynhau ag y dasg oedd o'i flaen o heddiw. A dwi'n wystad wrth y modd, ti'n bod, yn edrych o gwmpas y shed yma, a'r adeilad yma, te, achos dwi'n yn shed, mae'n shed posh iawn, ond yr adeilad yma, yn wedig ar ddiwrnod y ffair, ti'n edrych o gwmpas a gweld yr eisteddau yn llawn, a bob man yn llawn, a pawb a'i llyged ar yr hyn sy'n digwydd yn y cylch. Mae'n tynnu'r crowd ac yn tynnu sylw. Mae'n arbennig bod y balcony ar agor hefyd ar gyfer y digwyddiad. Mae o'n reid golygfa arbennig i'r cylch a'r cystadlu sydd yn digwydd. Mae'n llawn ym mhob man yma, ym mhob man yn dwi. Ond nôl at y cystadlu te, mae y teulu Edwards yma, ond Erfil Edwards y tro hwn yn dyfe. A Snickers, fe yw'r un coch yn yr un pella wrthon ni, yn y blwch, neu'r pwynt fan hyn, pwynt sylwebu. Dyna ni, mae hwn yn neud o'n da iawn, yn bwysau David, 6.45. Pwysau perffaith? Yndi. Maen nhw'n bwysau fedrith wneud unrhyw swydd a dyd y gwir, mynd i fewn i unrhyw farchnad gig, boed o'n bwtsiar neu yn system masnachol. Ond fysach chi ddim yn deud bod yna wahaniaeth really, o ran corfforaeth edrych arnyn nhw, ond mae'n bwysig iawn bod yr anifeiliaid mae'n cael ei pwyso, fel bod yr dosbarthiadau'n cael ei arwahanu'n deg ar y penawd y sul. Mae'n rhywbeth special am yr un coch ma'n blaenau ni fyd, Willodge a Hitman, bron yn 660 kilo. Dwi yn hoffi hwn yn fawr iawn. Arbenigwyr ar fagu gwartheg lims. Mae Willodge yn cael ei adnabod yn arbennig ar gyfer y teirw arbennig maen nhw'n gynhyrchu. Willodge Cerberus yn dyfe, oedd yr un enwoca falle oll blynyddoedd nôl. O, sy'n ei ma braint fysa cael gafel ar chydig o stros heddiw. Maen nhw'n reit bryn erbyn hyn, dwi'n meddwl. Sy'n ei dim, yndyn. Wedi bod yn sylfaen i nifer o fychesu yn do. Mae e'n newid yr ail ar trydydd o gwmpas, reit. Felly mae Blade Ifton, Mr Biggles, yr eidon di yn dod am i fyny. A nes ti weld hwn yn gynharach heddi, a nath hwn ddal dy sylw di fyd alaw? Do, ni'n cerdded trwy gwartheg bore yma, dyd y gwir, ac oedd hwn yn fustach nath dynnu'n sylw fi. Dwi weld o'n fustach tot iawn, top da yn efo. Siap arbennig, a mae cerdded yn ofnadwy o dda, sydd yn... Ond ia, mae pawb a'i feirniad ydy. Yn union. Pawb a'i farn. A'r teulu Roberts, felly yn y trydydd safle, yr un coch i ni'n gweld, ond i'r penderfyniad wedi wneud ar garden goch i mynd i Willodge, ac ti'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn berig fori. Ynddi. Dwi yn meddwl bod hwn yn mynd i fod yn berig fori yn y pencampwriaethau pan fydd y Bustach yn mynd ben ar heffrod, ond arbennig iawn. Alaw, mae wir wedi bod yn bleser. Diolch o galon i ti. Diolch i ti, Fan.